Tadi gua udah berjam-jam nggak ada orang lewat, gua mau njajalin ilmu gua kuat apa kagak. Gua nge-gym udah 400 kali. 4 bulan setengah gua nge-gym. Tenaga gua udah keker. Siapa juga ngelewat sini nih, gua tantangin banget adu tenaga. Siapa yang bisa narik gua nih tali ini? Gua sampai keseret di sono. Hah, gua berguru sama dia. Woi. Lu lagi ngapain? Lagi nyender aja lo kayak kunyuk. Gua lagi nungguin orang-orang sini yang katanya jago punya ilmu, tenaganya kuat-kuat. Gua udah nge-gym 4 bulan setengah, awak gua udah keker. Siapa yang bisa narik tali ini? Gua sampai ngikut ke sono. Ah, gua berguru sama dia. Jangan sombong jadi orang. Aduh, nggak sombong nyatanya. Kalau lu kagak percaya buktiin. Kalau ini bener-bener tali gua tarik nih lu ngikut. Lu bener ya? Ya. Lu tepatin janji lu. Ya, gua berguru sama lu. Lu tepatin janji ya. Iya. Sombong amat jadi orang. Ayo Gus, pegang Gus. Yang kuat tenaga lu nariknya. Buset, kita ditantangin. Ayo Gus, 1, 2, 3. Lagi keluarin semua tenaga lu. Coba nih, gua, 1, 2, 3. Lu nggak punya tenaga. Buset, sombong amat lu jadi orang. Kencengan Ayo. dikit. Ya. Hah, hah. Gimana gua mau berguru sama lu kagak percaya sama gua? Bang, ya. Saya ada murid saya, Bang. Udah sakti dia. Siapa? Si Nobon. Panggil, panggil. Dia udah sakti, Bang. Saya panggil dia datang dia. Iya. Bang. Bang. Mari lo. Kayaknya ada yang manggil gua nih. Ada yang butuh pertolongan kayaknya nih. Nah, gua tolongin dah. Waduh. Dia nih pasti bisa dia, Bang. Sakti juga lo. Waspada, waspada. Lu ada tugas nih. Dia punya saktian juga. Lu lawan, gua kagak kuat berdua sama Bang Awi. Ayo kita tarik bertiga. Ini. Iya. Ayo. Lah berdua ini sendiri kagak kuat. Lu tunjukin saktian lu kagak kuat. Ayo. Hah, lagak doang lu. Iya. Ayo. Ayo. Kencang, tenaga lu keluarin semua. Allahumma lakasumtu wa bika amantu. Lu baca doa apaan itu? Biar kuat. Ayo, ayo. 1, 2, 3. Yang kencang. Yang pol. Mana kata saksi? Lagi, lagi, lagi. Lagi. Masa kita kalah sama laki-laki, ayo. Jual sekelas-kelasnya. Masa kita kagak bisa sih? Ayo, yang kencang. 1, 2, 3. Yang kencang. Allah banget begitu aja kagak mampu lu. 7, buset. Dikit. Well banget ah. Kita dikerjain, Bang. Udah ngeluarin jut pamungkas aja iket. Dasar aki-aki. Lah ini mah jangan gigi tumbuh gigi lagi juga orang bakalan terbuka. Udah gak ada giginya lo. Biarin dia, ntar giliran dia yang gua kerjain. Ayo dah. Hah?